Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission L'artiste de la semaine. Et cette semaine, l'artiste de la semaine reçoit quelqu'un, un chanteur que vous connaissez pas beaucoup parce que il est pas souvent chez nous sur Kanal Austral, mais c'est réparé parce que maintenant il sera là chez nous sur Kanal Austral. Son nom, c'est Jean, Jean Varcourt, et il est là avec nous. Bonjour Jean. Bonjour. Mi apèl aou Jean, pa grav. Non, non, sé pa grav. Hein, nou vien konèt anou, mé konmsi mi koné aou dopi lontan. Ben, bien sûr, à la télé. Déza, nou koz an kréol, nou dé. Voilà, bien sûr. Donk, i vé dir ke kan nou koz an kréol, nou dé konmsa, nou koné anou dopi lontan, nou la. Voilà, nou koné anou dopi lontan. Hein, parske sé nout langaz ki réini anou. Voilà, sé sa. Ah, ma bien di sa. Julie, ma bien di, hein. Julie, lot koté laba, i ékout anou osi, na Richard osi, à la technique laba. Na Joël Lamonge osi, dèrièr laba. Ah oui, voilà, Joël Lamonge. Apré, na Claudia osi, lot koté laba. Nou na osi Hervé, lot koté laba, nou na Marie, nou na bonpé d'moun isi zordi. Ah ben oui, la, lé plin, hein. Voilà, é tousala, ni pou aou. Bah, ni pou aou, moin, voilà. Jean Varcourt, hein. Sé bien sa, bien. Jean Varcourt, avèk la sorti d'in album dernièrman, i apèl Aux Femmes. Aux Femmes, voilà. Aux Femmes. É pi apré, in ot album té... Sa lété tiré avan. In ti pé avan, ouais. É té apèl Mon Seul Désir. Mon Seul Désir. Hein, sé sa, hein. Dé album déza. Ben, an fèt, nou lavé avèk la konpilasion 2015. Oui. Ke lavé plizièr artis dési. Ouais, ouais. Sa, sété in konpilasion. Sa, sété in konpilasion. Mé apré, in album dirèkteman avèk ou sèlman dési, sé, na dé. Na dé, voilà. Dé, dakor. É ou na in ti partikilarité, ou, parske ou shant dé shoz ke défoi pa tout le moun i shant. Ou shant in morso sur lésklav ke nou va voir talèr, voilà. É nou vèra osi le klip de lésklav à la fin. Mé apré, ou na in partikilarité, sé ke ou shant pou lé fanm. Voilà, pou lé fanm. Pa égzaktoman pou lé fanm, mé ou shant. Ah, d'ayèr, le tit de out album, de out dernié album, i apèl Aux Femmes. Voilà, Aux Femmes, voilà. Aux Femmes, hein. É sé koi, in album konplètman dédié aux femmes ou koman ? Ben, dan lé tèks, i parl souvan dé fanm. Mé sirtou dan lalbum osi, parske le promié, sé Aux Femmes. Voilà, Aux Femmes. Dézièm, sé Ma Chérie Dou. Ma Chérie Dou. Rêve d'un soir, remix de L'esclave, Doudou, Mon Moitié, Révélation. Mé tousa, na ke dé fanm la, sé... Ben, sof Révélation, mé non, kan mèm, in pé de la violans. Ouais, ouais. Parske sé in reggae, la Révélation. Ouais, ouais. Voilà, i parl in pé de délinkan, la vi aktièl, koman i spas an se moman, é... Ouais, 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 ouais. Vi avèk lé fanm, i rozoinn in pé avèk la Révélation pou le reggae, ouais. Dakor, alor, donk, ou fé du séga, du maloya, é pi apré, ou fé du reggae. Du reggae, ouais. Hein ? Pa de seggae ? Pa ankor ? Seggae, pa ankor. Pa ankor, hein, mé lavé débit in pé avèk dancehall, avèk moin èk Atep. Ouais, ouais. Voilà. Atep, ouais. Ouais, Atep, ouais. Ouais, dakor. Lavé sorti su le nom Tiné. Ouais, ouais. Ouais, le tit. Mé té in ti pé, an fèt, kom nou lavé lansé avèk in studio, mé kom la u in ti sousi avèk lé mizisien, alor nou té préfèr arété. Ah bon ? Mé lalbum lé kalé, mé la pankor di ki sortira pa. Voilà, voilà, voilà. Hein, an tou ka, nou lavé arivé avèk Joël, Joël Lamonge, ke tout le moun i koné. Li lé lot koté laba, li va rozoinn anou dan in ti instan pou fé in morso, ali avèk Claudia. É antretan, si nou parl in ti pé de ou, mé in ti pé de ou avan, lontan, kan ou la komansé, hein, ou la komansé avèk koi kom mizik, ou, hein, avèk du maloya, du séga oubien du reggae ? Du maloya. Maloya ? Voilà, maloya. Hein ? É le maloya, sété koi ? Sèlman pou éksprim in dézir, in tèks, pou éksprim dé mo, oubien sinon sé pou in maloya lanbians plito ? Non, sé pa pou lanbians. An fèt, kom mi èm le patrimoine, koi. Ouais. Voilà, ésplik in pé sak la véki nout zansèt. Ouais, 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 ouais. Voilà, mé kom moin, ma pa asé de mizisien o nivo de kayanm, a ki fo adrésé. Ouais. Alor, nou la lans amoin in ti pé dan le dancehall. Ouais, ou la fé du dancehall alor ? Ouais, avèk le dancehall, ouais. Ah, dakor, ok. Avèk Atep é tout la bann, alor. Avèk Atep, ouais. Nou na le klip dési avèk Kafrine. Dakor, ok. Mi sé pa si ma pu romèt azot la dési. Ah, sirman, parske ou la ramèn in pakèt de klip la, avèk Richard, lot koté laba, nou nora lokazion de difizé tousa. Ouais. Hein ? Donk, du maloya, dancehall, é le séga la arivé in ti pé pli tar, koman ? Séga, non. Séga, par rapor ke sé arivé in pé pli tar, par rapor ke lalbum la été bloké avèk le studio. Sé pa le studio la bloké, sé moin lavé ropousé ke pa sortir tout de suit. Ouais, ouais. Mé la, kom lé modèrn i sort, é nou, moin lé antrin d'éséy retravay in pé, kom ma trouv Joël, mi éséy fé manièr de romèt in pé nout maloya an o, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà, sé sa, ouais. É le maloya k'ou fé, lé maloya tradisionèl, hein ? Non, lé pa toutafé tradisionèl. Sé in pé mélanzé. Mé la, avèk Joël, nou va éséy de travay in pé. Ou lé an bone min la avèk Joël, voilà, sé sir ke nou lé an bone min. Bin, la prèv ke zordi, sé par rapor a li ke ma ni la. Dakor, alor, dakor. É Jean Varcourt, hein, ah, ou lé orizinèr de kèl landroi, ou, isi a La Rényon ? Piton Sin-Lé. Piton Sin-Lé. Ouais, sétadir, té in pé pli o, dan la komine de Sin-Lé, dan le pla de Sin-Lé. Dakor. É la-o, Piton Sin-Lé, la-o, banna i fé bonpé maloya. Sé in kartié dédié o maloya, sé in kartié ousa na plis de maloya ke de séga. Bin, la, in kartié ousa Maxime Lahaute té sort. Ah, bin, si Maxime Lahaute té sort la-o. Voilà. Maloya, séga, hein ? Séga, voilà. É pi, bin la, na 26 an ke moin lé si lé Zaviron anba. Ouais, si lé Zaviron. Ouais. Ouais, ouais, hein. É ou kontinié a shanté mèm. Out promié album, Mon Sol de Zié, sorti an kèl ané, sa, ou di amoin ? Bin la, mi rapèl pi tro par rapor... Hein, na kèlk tan de sela. Voilà, kèlk tan de sela. La, nou va dir sa, kèlk tan de sela. Ouais. É le dernié ki vien de sortir, Aux Femmes. Aux Femmes, voilà. Ouais, hein. É in album té fabriké par ki, sa, kèl studio ? Hein ? Sé, bin, sé moin mèm. Sé ou mèm, alor. Voilà. An otoprodiksion, alor. Hein ? Nou éséy, nou éséy. Dakor, alor, Jean Varcourt, hein ? Dakor. Bin, sak nou va fé la tout de suit la, sé ke nou va gard in ti kou kosa ou gingn shanté, hein ? É i paré k'ou na in morso la, d'ayèr, sur l'album la, i apèl Esclave, hein ? Esclave. I parl de koi, se morso la ? I parl dé zésklav, bien antandi, mé i parl koi, de tradision, de patrimoine, konm ou di talèr. Patrimoine. An fèt, ke, konm i di, sinon sa, le tan, koman i lé ? Bin, sinon sa, isi, nou parl de La Rényon, é an déor, an métropol laba. Hein. Parske isi, kan mèm, sinon sa, le tan, koman i lé ? Ouais. Isi, sinon sa, le tan, koman i lé laba ? Mé isi, le tan pa ringar. Ah bon ? Voilà. Hein, hein. Alor, mi pé, vé dir bonpé de shoz, parske la, an se moman, konm nou éspas, ou antann le trik, o nivo de nou, nout richès isi é laba, lé vréman diféran. Kan ou di laba, sé dan l'Hexagone ? Dan l'Hexagone, voilà, in pé partou. Mèm an déor, alor ? Ah, mèm an déor, voilà. Hein, é l'ésklav, poukoi le morso i apèl Esclave, alor ? Bin, ésklav, par rapor ke nou lé in pé ésklav. Voilà, non, nou lé ésklav, sinon, nou lé ésklav, pa in pé, nou lé ésklav, voilà. Hein, ésklav de koi ? Bin, ésklav, bin, de si nout patrimoine. Ouais, ouais. Voilà. Ah bon, hein. An fèt, bin, mi pé pa tro par rapor... Non, mé la, nou lé, alor, ouais, èksplik pa tro sak nou va fé. Ouais. Nou va apèl Joël, nou va apèl Claudia, ki va vnir avèk nou. É pi apré, moin, ma pran la gitar é nou va fé se morso la, i apèl Esclave. Lé bon ? Ouais, voilà, sé bon. Ok ? Ok, sé bon. Alé, lé parti, alor. Alé. Sinon sa, le tan koman i lé laba, é si le tan pa ringar, nou mèm nou lé anporté, réyoné, rouvèr in pé zot zié, gard in pé otour zot, konmsa la po éspasé, zot di lé zamé zot fot, zot lé zamé trakasé, kisa la dékouv La Rényon lé vré, kisa la ramé pa zot arivé, kisa la la pa kont le bann kou de foué, kisa la soufèr an sekré, dan santié galé nout ti vil, solèy té pèt si zot fron té bril, dan zot kèr zot lété fébril, in soufrans gravé dan nout zil, moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Lézot la travèrs karo kat, falé zamé zot i tonm an pann, dan zot kèr zot lété brokan. In soufrans. Moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Lézot la travèrs karo kat, falé zamé zot i tonm an pann, dan zot kèr toultan té brokan, in soufrans gravé dan nout zil, moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Moin mi di, ah, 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 moin mi di non, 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 non. Moin mi Ben, nous revoilà après ce morceau, Esclave. Hein, le morceau lé sorti kan sa, à peu près, kan ou la fé ce morceau-là ? Ben, le morso lé sorti, sété sur le dancehall. Ouais, ouais. Lavé sorti sur le dancehall, pi ma rofé in remix. Ouais, ouais, dakor. Sé pou sa k'ou apèl ali sur out album remix. Remix, voilà. Hein, Esclave. Esclave, remix, dakor. Esclave, ouais. Hein, é la, dan l'original, sétadir ke dan l'album, la, l'Esclave, sé koi ? Sé in maloya ? Sé in maloya, maloya éléktrik. In maloya éléktrik, hein ? In ti pé konm nou la fé la, alor ? Voilà, sé sa. Voilà, hein. La, in pé pli, in pé pli, sa in pé pli vit. É sa in pé pli vit, mé o nivo de la mizik, sé pa, non, konm nou lavé fé avèk la gitar, ouais, ouais, mé sé in pé pli d'émosion a mon gou. Ah, dakor, dakor. Mé solman, si moin néna avèk in bon roulèr, in bon kayanm, ah, ouais, ouais, avèk tout sé trik tradisionèl, pou moin, mi trouv va myé pasé ankor. Dakor, alor, ok, alor, ok. É Jean Varcourt. Jean Varcourt, ouais. Varcourt, Jean Varcourt, hein. É out bann morso maloya, séga, reggae, reggae, on va dir moin konmsa, talèr la, hein. Sé dé morso, tout sé ou ki ékri ? Oui, sé moin ki ékri, ouais. Ou fé pa apèl a d'ot pèrsone pou ékri bann morso, rien ditou ? Non, non. An fèt, konm nou baz in pé sur lé rézo sosio, koi. Ouais, ouais. Ben, lé pèrsone, konm nou lé ami avèk, na dé pèrsone ki lé an détrès sur lé paz Facebook. Ou inspir de sa, a pé pré ? Voilà, mi inspir amoin de sa. Ouais, ouais. Voilà, épi o fanm osi, té parèy, konm la, néna in pèrsone ke, èl lété koris avèk moin. É sa sèr lété agrésé. Alor, sé pou sa ke... Sé pou sa ke ou la ékri dé morso. Voilà, sé pou sa moin la ékri se morso. Épi, mi pans ke ou koné Fanm Solidèr. Ouais, ouais. Ben, antrin de donn in ti kou d'pous osi pou éséy de bien fé konèt, parske, ben, i fé vréman in gro travay, koi. Ouais, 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 ouais. Dakor, alor, voilà, sé sa. Ok, alor, hein, ben, ékout, sak nou va fé la, sé ke nou va mèt le clip Esclave, hein, dan in ti instan, mé avan, ou néna in kontak, koman i fé pou zoinn aou ? Parske ou fé parti de lasosiasion Fanm Solidèr oubien sinon ou donn in ti kou d'min konmsa ? Mi donn in ti kou d'min. Ti kou d'min konmsa. In ti kou d'min, voilà, sé sa. Mé la, nou lé antrin de monté le clip dési, le clip va sortir bientôt. É mi pans dèk va sortir, ou sera le promié par rapor ke mi pans, mi remèrsi Nina osi par rapor Nina Benati, ouais. Oui. Ouais, sé sa. Hein, ouais. Parske lavé di amoin ke té fini anparl in pé avèk ou osi pou sa, pou le clip. Ouais. É la, konm la monj lété in ti pé pli rapid. Ouais, ouais, ouais. Donk sé la monj la trap aou, la amenn aou avèk nou isi zordi. Voilà, sé pou sa ke sèt semèn, ouais, l'artiste de cette semaine. Donk nou nora tout sèt semèn pasé in bonpé bann clip. Ouais, sé sa. Épi aou tou lé zour dan lémision L'artiste de la semaine, hein. Ouais. Ou néna in kontak, koman i fé pou zoinn aou ? Ben, pou zoinn amoin, ben, i fo, donk, mon kontak, sé o nivo de téléfone. Oui. Sé 06 93 50 89 59. Dakor, lékri lé la, hein. Ouais. Jean Varcourt, hein. Ouais, sé sa. Dezièm album, dé projé ankor an travay ? Ouais, lé an travay é, ben, an fèt, si tout i tourn bien, ben, dan osi 2 moi é dmi, 3 moi, konmsa, nou nora lot album va sortir. Ah ouais, dakor. Voilà, sé sa. Ou fé sa parèy konm di in pé, ti pin dan four. Voilà. Inn dèrièr lot, hein. Ben, pétèt pou fé konèt amoin, i vo myé ke kan ou lé la, ou sort tout de suit, ou i sort tout de suit. Ben, mi pans ke le proshin va sortir, ke Joël é ke sa fiy Claudia sera avèk. Ouais, ouais. Hein, hein. Voilà, parske sé in trik ke nou lé antrin de, osito li la di amoin, poukoi pa nou fé in ti projé ansanm ? Ma di, ben, pa de sousi. Ouais, ouais, voilà. Hein, hein. Dakor, alor. Par rapor ke li osi, li lé koni osi, ben, mi pans ke sera lokazion osi de agrafay in ti pé, ben, voilà, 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 voilà. I paré k'in arb i pous tré o la, hein. Voilà. Pou ariv a sa otèr, i fo mont anlèr. Voilà, i fo mont anlèr, ouais, sé sa. Fo mont anlèr. Ben la, grinpé, ou la grinpé avèk Joël, va grinpé avèk li in ti pé. Ah oui, avèk Joël, voilà, sé sa, ouais. Mé bon, an tou ka, mèrsi bokou. Non, sé moin ki vous remèrsi, ouais. É nou artrouv in proshèn foi. Voilà, sé sa, sé bien sa. Ou koné shomin mintnan ? Mé mintnan, mi koné shomin. Voilà, ok. Mé avan, ma sa i fé manièr ke kan mi rovien, li sera avèk moin touzour. Ok. Ok, an tou ka, mèrsi bien. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine, nou lété l'artiste de cette semaine, nou lété sur Kanal Austral. É nou lé ankor sur Kanal Austral, bien antandi. Nou kit pa, nou zap pa, nou rès la mèm parske nou néna bonpé zafèr pou oir isi. Zordi, dan sèt émision-la, nou lavé Richard, touzour a la teknik de lot koté laba. Nou lavé Julie osi avèk nou. É nou lavé Joël. Épi Claudia. Claudia, avèk nou, voilà, ouais. Zordi, hein. Voilà. Épi, sak mi tien a dir osi, par rapor ke Joël, nou la koni ali, par rapor ke lot asosiasion nou fé in diné dansan. Oui. In déjeuner dansant. Ouais. É nou koné konm osi ou yèm in pé le ti kari kréol. Hein. Nou yèmré bien ke zot i partisip avèk nou, koi. Ok. Voilà, parske la, ma amenn, li sé le garson, sé le prézidan de l'asosiasion. Épi, na mésyé... L'asosiasion i apèl koman ? Tolérans. Tolérans. Voilà, mé solman nou tolèr pa ninport koi, ouais. Ah bon ? Voilà, konm la violans si lé fanm, sa, sa nou vé pa, ouais. Dakor, alor. Ok, alor. Bon, ok. Voilà. Ben, très bien, alors. Merci bien. Ok, ben, c'est bon, mais merci, ouais. Nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Allez, à bientôt. lé vré. Kisa la ramé pou zot arivé, kisa la la pa kont lo bann kou de foué, kisa la soufèr an sekré. Dan santié galé nout ti vil, solèy té pèt si zot fron té bril, dan zot kèr zot lété fébril. In soufrans gravé dan nout zié, moin mi di ah, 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 ah. Moin mi di non, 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 non. Ah, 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 ah. Moin mi di non, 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 non. Mé zot la travèrs karo kann, falé zamé zot i tonm an pann, dan zot tèt toultan té boukan, zot i rèv konm in zoizo i plane, ah, konm in zoizo i plane, ah. É zot la travèrs karo kann, falé zamé zot i tonm an pann, dan zot tèt toultan té boukan, zot i rèv konm in zoizo i plane, ah, konm in zoizo i plane, ah. Moin mi di ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Zot la travèrs karo kann, falé zamé zot i tonm an pann, dan zot tèt toultan té boukan, zot i rèv konm in zoizo i plane, ah, konm in zoizo i plane, ah. Pèrsone, pèrsone i doi tousé sak nout zansèt la lésé. Nout patrimoine, nout idantité, fo prézèrvé, fo rèspèkté, anou rényoné. Moin mi di ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Moin mi di ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Moin mi di ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non. Ah, ah, ah. Moin mi di non, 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 non.